Nemhlaba siyamdumisa manje lo Dunswa kwakho imihla yonke amen. Silandzelo selibandla uNkulunkulu nemandla wonke uNkulunkulu namandla wonke yiso abo bonke labamkhondayo bonke abamkhondayo busisa kuvuka kwethu kwethu namhlanje usigcine ngomsa wakho amen. amen. Jehova ungumelusi wami angikweswela mina esentiwa sakhe uyangelusa ebusuku nasemini uyavumela tinzebe tami kuphatha ligama lakhe tetvuko tami temizuzu akatikhumbulanga ngisesesiswini samake akakutikhumbula namanje ngenqemsa wakhe nangeligama lakhe uyabuyisa umphefumulo wami emadlelweni lamahle angiholele etindleleni tekulunga ngenqemsa wakhe nangeligama lakhe noma ngihamba esigodini selifundile kufa anginakwesaba lokubi ngokuba wena Jehova ukimi info ngiyakhona elidondvolo lwakho tisihlangu sokungivikela ngiyathokoda ngato wena indlela sithebe sami ebusweni bami embi kwetitha tami ugqobile inhloko yami ngamafutha inzebe yami yachichima impela lokuhle nomusa lokuvela kuwe nkulunkulu kuyangilandzela imihla yonke yokuphila kwami ngenqemsa wakho ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kude kube sekupheleni kwetinsuku tami ngeke ungivumela ngemsa wakho silandzelo selibandla khumbula ke ukuthi namhla wento esivumelwane na Jehova uNkulunkulu wakho sekuthi uyohlala endlini yaJehova kude bese kupheleni kwetinsuku takho ungaphuthi kumkhonda Jehova uNkulunkulu wakho Thixo wakho ngale mina kuvuse ngayo umkhonde ngayo yonke inhliziyo yakho nangawonke umphefumulo wakho lokungokwa Jehova umkhonde ngakumthanza noma uhamba endleleni imkhonde ngoba uthwele nguye nasekuhambeni kwakho noma uhlete endlini yakhe mina imkhonde noma usemsebentini wetandla takho mkhonde ngokuba nguyena lonika umphefumulo wakho ukukhuthala noma uthuma indvodzana yakho nendvodzakati yakho uyithume ngeligama la Jehova uyithanze indvodzana yakho lapha yona Jehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni silandzelo selibandla uyifundise kahle indvodzakati yakho ukuvumisa Jehova uNkulunkulu wakho ungade uthwale licala layo ngokungayifundisi kahle kwakho tinsika tendlu yakho matitfumise Jehova neminyango yendlu yakho mayitfumise Jehova bandla letfobekile nalehloniphekako lamendo ezulu nemhlaba umendi makavume ukubusisa kuguqa kwethu nekutitfoba kwethu amen. Nkosi nkulunkulu Nkosi yemusa nesethembiso siyabonga nekubonga kusidona kwakho ngalobo busuku namhlanje na silandzelo selibandla siyabonga Nkosi Jehova kusivusa kwakho Nkosi yemakhosi vuka nathi Nkosi Jehova ngalensansi namhlanje na usinike tingqondo letiphapheme usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebentini yokusiphilisa butho ngoba uvela phapha ungasembathi Nkosi Jehova usinike umoya wekukhuthala silime sihlakule silinze lesikulimile nalesikuhlakulile uyibusise Nkosi Jehova imsebenzi yetandla tethu siyakuncenga ukwamukele kuncenga kwethu kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu ningavilaphi sono kuvilapha umuntu lovilaphako ufana nenja lehlala ngekucela kudla kubandla ekupheleni kwalomthandazo thatha likhuba ulime utawuphila ngako ungahambi ucela kudla kubandla sihlabelela
noma libalele lima ngoba usathi isikhathi uNkulunkulu atonisa ngaso imvula. Noma lana lima uhlakule ulinze kungonakala okulimile nalokuhlakulile. Boba uyeva kungabe setheleli salamavi. Boba nemahloni kuhamba ucela ukudla kubantu kanti uNkulunkulu ukuphile etandla takho kuba usebende ngato ungahambi ucela ngato ukudla. Manje ke wena sohamba ucela ukudla ngato na awusebenzi ngani ngato. Bonke labavilaphako bayolahlwa. Ingadi yabo yobitwa esandleni sabo ayubitwa esandleni saNkulunkulu ngekuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngekuvilapha kwabo. uNkulunkulu baphile etandla tabo tokuba basebende. Abasebenzi etandla tabo bathi qinele kuhamba bacela ngato ukudla bamthela ihlazo uNkulunkulu. Silandzele selibandla. uNkulunkulu usinike inhlitiyo tokugcina imithetho yakho ngale mini lozivuse ngayo ebuthongweni bese ngenamandla ekutivukela kubo ngaphandle kwakho. Uma ungumfundisi ubothi fundisa wena ukukhuthala kude abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshentwe. Uma wena mfundisi soyinhloko yokuvilapha kubantu awunuba ngumthwalo etikwabo na futhi wena utophila ngani kutaba lihlazo lelingakanani uma wena mfundisi uhamba ucela kudla kubantu na. Uma wena ke usitukulwana saAdam naEva lokwathiwa kuye ensimini yaseEdeni lima ulinze ubonakala uthatha simo sebunja uyatethuka wena ngingathanzi kusebenza. Silandzelo selibandla. Ngokuba kwathi umuntu uyokudla umvuzo etithukuthuku tetandla takhe washo Thixo waAdam wathi uNkulunkulu ngokuqinisa umuntu uyokudla ajulukile uyawaphikisa wena lamavi na. Uyathokoda yini ngawe uNkulunkulu uma udla kudla ungakusebentanga ungakujulukelanga ebusweni bakho. Uthanza kudla ungakujulukelanga ubeka sona tukala bakunishako kanti sono sakho. Emehla uNkulunkulu athokoda yini ngawe uma udla ukudla ungakujulukelanga ukwebile lokho kudla. Sihlabelele. Sinikela
Uma ulaphula lolunye kuletleti isithupha lathi uNkulunkulu tisebente uyakulivusa ngani uyakuthi awulisebenta kangani ngoba ngiyo imithetho lelishumi lathi uNkulunkulu ungayephuli mesabe Jehova ukugcina imithetho yakhe amen hlabela Oh